Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni misiangtho khempeuhte pawi ni, All Saints Day ci-in ah pawlpi in ah hong ciaptehsak hi. Bang hangin ah misiangtho khempeuhte i pawi ni kibawl hiam cih leh, hih misiangtho ah a kiten miau ci-in ah misiangtho ah a kiciamteh mi tampi om hangin ah, tua bangah a kiciamteh lo vantung gam nuam a tung mite khempeuh zong misiangtho a suak vive ahih manin ah, tuate i muakna in ah, misiangtho pawi calendar sungah a om kha lote khempeuh i muakna in ah All Saints Day ci-in ah kiciamteh i hi. Tua in ah tuni misiangtho suah theih nadingin ah, misiangtho a kiten miau nadingin ah bang teng kisam hiam cih, tua a kisam thu teng gen ding hi. Nam nga kisam in ah, a masa pen in ah i sih kul hi. Tua khit ciangin ah a nihna, i sih khit ciangin ah kum 5 sawt phot ding, tua kum 5 a cin khit ciangin ah hih misiangtho suahsak theih nading lam tawh kisai a pilna a sin, buai a ngah hi. Siampite le tua kipawlna sungah nasemte in ah ama nuntakna hong kan ding in ah, tua kanna tawh kizui in ah hih nu hih pa pen misiangtho suak dingin ah kilawm mah hi ci-in ah zahtakna piakna, a zahtak huainate hong gen ding a, tuate pen tua sungah om, diocese sungah om siarawpa in ah a thukimpihna tawh lai khak in ah, tua thukimpihna a om leh tua pen servant of God ci-in ah Pasian nasem taktak mah hi, zahtak huai cih ciaptehna step nihna kipia hi. Tua khit ciangin ah thumna ah venerable ci-in ah zahtak huai, ama nuntakna hero ci-in ah mite makaih siam hi. Tua khit ciangin ah virtue ci-in ah hih kiniamkhiatna, hehpihna, parami ci ni, tuate nei hi ci-in ah, tua thukimpihna, ama nasepnate, a hoihna, phatnate, a siatnate zong ah tuate kikan in ah, tua pen a lianbel siampipa kiangah kipuak in ah, hihte pen hih bang dan hi ci-in ah tua ama thukimpihna om leh, tua panin ah a lianbel siampipa in ah tangko in ah amah pen sen thumna ngah ta hi, venerable hi ci-in ah tua buaihna mah na pia hi. Tua khit ciangin ah blessed a ngah nading, a sen lina kah nadingin ah na lamdang nam nih kisam hi. A masa pen in ah tua na lamdang a khat in ah ama min suang in ah thungetna tawh cina a dam lo ding khat, zato panin ah a kilet miau ci ni, tuate ama min suang in ah thungetsakna zong ah tua bangin ah damna a ngah leh, teihpan, hih teihpan nasepnate zong in ah tuate panin ah en in ah hihte pen bangmah a tat nai lo hi, na lamdang mah hi cih teci panna thauhtha a masa khat om ciangin ah tua khatna hi in ah, a nihna leuleu ciangin ah ama i a luanghawm mahmah zong mite lakah hih bangin ah enkhia in ah va en in, amah pen zahtak huai mah hi, vantung amah Pasian maipha ngah taktak hi cih teci panna na lamdang tampi om in ah, tua khit ciangin ah mite khempeuh mai-ah hih bangin ah a luanghawm zong lak ahi zongin, tua khit ciangin ah mite in ah amah tungah zahtakna pia in ah thu ngen in ah, ama min suangin thu ngen in ah, tua bangin na lamdang kilahna tampi a om tak ciangin ah, tua teng khempeuh om ciangin amah pen blessed ci-in ah a sen lina kipia hi. Tua a sen lina panin ah a sen ngana a kah nadingin ah hih tua teng khempeuh amau i a zonna a kanna khempeuh pen man mah hi ci-in ah, tua sungin ah tawlkhat sung kingak in ah, tua panin ah amau i a zonnate, a hoihna zong, a siatnate zong tua bangin ah na lamdang a kilahna tungtawn in ah ki-en in tua a kante khempeuh le a lianbel siampipa in ah thukimpihna a neih tak ciangin ah a nunung pen ciangin ah canonization ci-in ah misiangtho suahna buaihna na mah na pia hi. Tua misiangtho suahna piak ciangin ah Saint Peter Square ci-in ah Saint Peter biakinnpi mai-ah tua panin ah Pope in ah tangko in ah Vatican ah leitung bup ah tangko in ah misiangtho suah theihna pia hi. Tua in ah hih misiangtho suak i cihte pen a sih zawh kum tampi ciangin ah suak zong om a, ei tu nainai ei theih dingin ah a manlang pen in ah Mother Teresa le misiangtho Pope John Paul II, Saint John Paul II, amau ngel pen a manlang pen in ah a kisuaksak hi. Tua lote pen a sih zawh kum 100, kum 200, kum 300 cih bangin ah misiangtho a suak pan hi. Cihnopna in ah hih pawlpi in ah misiangtho hi ci a ciaptehte pen hih bangin ah a sensen in ah kum tampi ngak in ah a kan tohtoh tak ciangin ah suak mah hi ci-in ah teci panna tampi om ciangin ah misiangtho hi ci-in ah kiciamteh pan hi. Ahi zongin ah misiangtho a kiciamteh lo ahi Pasian deihna bang a gamta mihoih si tampi om a, tuate khempeuh zong vantung gam na om tung hi ci hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tuni pawlpi in ah misiangtho khempeuhte pawi ni i bawlna in ah ei kiangah zong tu-in ah i Kawlgam ah misiangtho a kiten meuh khat zong om nai lo. Himah taleh Kawlgam mi sung pan, i Zomite sung panin zong vantung gam na om a tung tampi om ding hi. Tuate pawi i bawlna hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5 a neu 1 pan 12na sungah en leng zong hih mual tungah thungenna ahi nam giatte, thupha nam giatte ci ni. Tua om in ah, a khatna ah lungsim kiniamkhiatte in thupha ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute ahi hi ci hi. A dah a kapte in thupha ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehnepna a ngah uh hi ci hi. Hih Topa Jesu i thupha i cihte pen ei leitung mite muhna ah haksatna tawh kibang in ah, thusia tawh kibang hi. A zong Pasian mai-ah tua banga hoih taka gamtate na vantung gam tung hi. Lungsim kiniamkhiat mi cih ciangin ah a kiniamkhiatte pawlkhat in simmawh bawl thei lai hi. Ahi zongin amau kiniamkhiat in ah tua bangin ah Pasian itna tawh Pasian deihna bang a zuih ciangin ah thupha ngah hi. Tua khit teh a dah a kapte cih ciangin ah, a dah a kap cih ciangin ah amaute in ah amaute i a mawhna hang tawh kisik kik in ah Pasian deihna a zuih lohnate pan kisik kik in dah in kap ahih manin ah tuate in ah thupha ngah a, tuate in ah vantung gam ah hehnepna ngah hi cihna hi. Kisik kikna tua ahih manin hih mualtung thupha nam giatte zong phawk in ah eite khat ciat khat ciat in zong tuni in ah misiangtho a suakte adingin ah bangzah in misiangtho suah ding haksa hiam cih phawk in amaute i a min beel in ah, amaute thungetsakna beel in ah, eite in ah amaute beel in thu ngen lehang misiangthote in ah hmuh thei hi cih zong tuni misiangtho khempeuhte pawi ni bawlna hang tawh i thei hi. Tuate misiangtho a kisuaksak dingte zong tua bangmah in ah amaute min suang in ah cina a dam lote in zong gentehna in ah hih Mother Teresa bang misiangtho a suah nading a kikan nai zongin misiangtho John Paul thu ten lehang a dam lo mite tungah amau i a mante nga in ah tua ban koih in ah thu a ngetsakna panin damna ngah. Zato panin ah amaute in ah bawl zo nawn lo ding ci-in ah hih bangah a koihte tuate nangawn in damna ngah cih bangin ah teci panna tampi om hi. Tua ahih manin tuni eite in ah misiangthote beel in ah thu ngen ciat ni. Tua banah ei i misiangthote ciat beel in ah thu ngen bek tham loin misiangtho khempeuhte beel in ah thu ngen ciat ni ci-in ah tuni misiangtho khempeuhte pawi ni hoih taka i muak zawh nangin ah i mimal khat kim ciat tungah hanthotna ngen hi. I biak Topa Pasian in a za ngai mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.